Ahoi! Mõtlesin pole ammu töökojas käinud, et alustan oma väikest tuuri siit Eest-Leetist ja liigun töökotta. Seal on meil päris huvitavaid projekte ja mõtlesin, et noh, miks mitte lihtsalt teha väike tiir ja näidata siis, kes millega tegeleb ja kuidas neil üldse läinud on. Siis minu selja taga muidugi on Mallort, ärge unustage. Tšau! Kui on muresi, küsimusi, tema võtab alati toru vastu ja kirjutab teile ka kindlasti. Aga ma lähen nüüd töökohta, vaatame, mis seal toimub. Vaata siia. No seda BMW-te ju teate kõik. Võistlustel juhtus selline lugu, et kui me hakkasime 8 sellega sõitma, siis murdus kardaan ära. Ja nüüd siis, kui me vaatame siia põhjalla, siis siin on kõik laeli võetud. Oo, siin ilus. Ilus põhi, siin on tegelikult see jahutusventilaator, kus radiaatoriga käib siin kardaani all. Ja kardaan ise on siis siin maas ja see nüüd ongi, et põhimõtteliselt Tõnis valmistas need otsad ette ja ta läheb, kardaan läheb nüüd kardaanimeeste kätte, kes siis lõikavad selle BMW originaal tagumise muufi maha ja paneme sinna risti, et saaks siis veel agressiivsemalt starte teha. Noh, kuigi meil nagu kiiremaks pole vaja minna, sest see auto sõidab 8,9 klassi ja ta sõitis juba liiga kiiresti 8,8. Aga mõtlesime, et teeme siis natuke nalja ja keerame siis natuke peale ka ja proovime, mis ta üldse suudab, kui rada on hea. Aga Tõnn mu selja taga näitab meile siis, mis pooleks läks. Oo, see on siis, no see oli siis nagu kõige nõrgem lüli või? Jah. No tegelikult on ikka mannetu ka, et noh. See oli arvata. See oli alguses ju auto ehitati üldsegi tänava autoks ja 9,9 klassi ja me tegime väga pehmed starte, aga noh, kui oli vaja 8 sõita, siis no siis ikkagi peavad olema kõik jupid tugevad, mitte ütleme siis lootma, et see BMW originaal detail, mis on aastast mingi, ma ei tea, 1990 algus või midagi sellist. Aga jätame Tõnni siia, Tõnn ehitab meil seda paadimootorit, sellest meil on eraldi saade. Ja siis muidugi ma loodan, et Tõnn võtab meid ka sinna paadi peale kaasa, kus mootor juba vahel on. Siin ta elustab ka meil siin ühte Subarut. See Subaru jätis natukene vahele ja seal selgus, et seal on süüte pooli pistik katki ja sellega ta siis tegeleb, sest jupid on tellitud. Mida teeb Kaspar? Kaspar tavaliselt teeb mootoreid, aga seekord ehitab käigukasti. Seekord läks ja käigukasti vahetiseks. Kaspar on võtnud käigukasti laiali ja võtis siit aju välja seest, sest et see Mercedes, ma proovin numbrit mitte näidata, see Mercedes siis sai endale S500, sai endale uue käigukasti ja selle sa siis võtsid välja siit. Jah, see on kasti juhtmoodul siis põhimõtteliselt ja kuna keegi ei suutnud õpetada uut, siis tuli võtta vanasest see moodul ja panna uue kasti sisse. Jah, sest et kui te ostate näiteks kasutatud käigukasti ja selle siia alla viskate, siis võite kindel olla, et see käigud ei lülitu ja see soft ei klapi siis mootorijuhtajuga. Ainuke võimalus oligi võtta siis vana käigukasti, kellest juht ajus, sest see oli õnneks korras. Jaa. Ja panna see siis uue sisse. Ja nüüd töötab? Hetkel töötab kõik hästi, jah. No näed. Mõtlesin, teen tiiru, vaatan tegelikult sellist asja, ma polegi siin ette võtnud varem, et vahetaks. Jah, no see on selle kasti mingi eripära ka, et ta ei suuda... Ta on nagu vist VIN-koodiga või midagi on nagu seotud, et lihtsalt alguses sai kõik kokku pandud ja siis lihtsalt ei tuvastan kast ära. Jah. Noh, ZTF-id, TCT-d ja kõik sellised juhtajud on meil loetavad, kirjutavad, ploonitavad, aga selle Mercedese ajuga kaiuks ei oska midagi teha ja kõik ei peagi oskama. Ja tuli välja, et Eestis üldse keegi ei oska. Ma saan aru. Jah. No aga... Ma lähen vaatama, mis Kaspar teeb. Mis Kaspar? Kaspar on meil siin. Magnus. Ja mis äge lugu on veel see, et Magnus tuli Jaapani autosi tuunima või üldse autosi tuunima. Ja mida ta tegi viimased 10 aastat ikkagi remontis Volkswagenid ja Audisid ja nüüd tuleb välja, et jätkab samas vaimus. No mida? No kuidas sul läheb?
Audit lainel, jah, sest et see on sul juba kolmas või teine või mitmes Audi järjest teha. Jah, isegi ei tea enam. Jah, viimane oli siis S8, millel sai siis turbod vahetatud, piustid vahetatud, mootor käis maha, igasugused ägedad tööd olid ja sellest Mallart räägib teile täpsemalt, aga antud Audi probleem on siis, et ta ei lähe ülevaatselt läbi, ma saan aru, ja sa tuvasid, et potentsiaalse probleemi või? Jah, et need sislaske bordid, mis Auditel tüüp iga on, et need on ikka umbes, et siit kaameraga nulle taha näes olid. Täitsa kinni, jah? Noh, täitsa, aga no ikkagi pahad on ja logista näha ka, et ikkagi võtab kütust maha tüüge küll juba. Jah, et kui short trim võtab kütust maha seal 20%, siis on selge, et ta seda kütust ei taha mingil põhjusel ja ilmselgelt on seal sislaske bordid umbes. Lisaks veel kindlasti ka pihustitega, need on ka otsad on ära tahmalt. Kindlasti, et kuna siin juba põhimõtteliselt käes juba on, kui me selle ära võtame, siis saadame nekas tendi ja kontrollime üle, et pärast seda tööd teiskord teha, nekab maru nöök küll. No, lasem Magnuselt tööd teha, ma tulen kohe tagasi, kui ta selle sealt maha kakub ja vaatame, kas see diagnoos oli õige või mitte. Aga seda see meil elu käib. Lauri on meil tünos, mina lähen kohe ülesse ja hakkan Laurile softi tegema. Sest et põhimõtteliselt Tüno ei puhka peaaegu mitte ükski päev, sest et kui mina seal ei istu, siis istub Lauri ja tegelikult tega seda Tüno ei ole mõtetki soetada niisama seismiseks, vaid meie kasutame seda igapäevaselt ja teeme tööd, sest et keegi ei taha tänava peal kihutada ja tänava peal ei saa erinevaid koormuseid ja testeid väga lihtsalt teha. Lisaks sellele, kui sa teed tänava peal kiirendusi, siis sa ei näe, mis kapoti all toimub ja kui sa oled üksi, siis sa ei näe, mis arvutis toimub, aga Tüno pingis on seda võimalik teha põhjakaasiga suurel koormusel ja hoida asja kontrolljal. Aga kohe läheme Magnusule tagasi ja vaatame, mis seal toimus.